Excellency, ni mawele ngangati wandale. Peter Mutharika waenda mawiso top 17 woka. Inuo 421. Peter Mutharika mwina kapena madzulo ano aonjezera. Koma waenda mawiso top angati kodi 17 woka. Deni maati chipani cha TPP chidayima kupanga ma press conference. Faiwo chimena madziwa ni ma press conference. Lelolo apanga kale awiri madzulo apanga nsoina press conference. Koma pa press conference amena mapanga ochuluka amena napanga iwo ndiwauza Malawi kudasa kalembetse. Anawauza Malawi kudasa katani asakalembetse. Ndipo ochepa mama supporters amena ali nawo. Mwa ochepawo 90% ya ma supporters ya TPP sana lembetse. Ndipo chimene sana lembetse chifukwa chokuti atsogoleri wawo anawuza kuti asakatani kodi asakalembetse. Bwana chitsanzo ochuluka onsapota TPP amachoka ku Cholo, Mulanje, Chilatsulo, Palombe. Anawuza kuti asakalembetse. Mukaphatikiza maboma osewa 5 kungotenga Lilongwe nkuyikamo safikirako nkufikira komwe. Ndekuti olo azichita kampeni ndi anthu akuchita kampeni ndi anthu osatani kodi wosalembetsa. Kemu iyi okavota ndi amene anatani kodi analembetsa. Ndemkaphatikiza chifukwa kukwera aliso kuti komweko. Ochuluka analembetsa kumeneko ndi andani achakwe. Koma awo mkaphatikiza kungotenga Lilongwe maboma 7 mwa Lilongwe sakutani kodi sakwa. Ndeti kamati kemui waja Ntoliro ndekuti pa 16 September aona chimene chinameta chani kodi Nkanga Mpala. Kwacha ndelero akuti akapita apa anthu osalembetsa wacha akumapatsa kamera ndi ndalama akadutsa chakwera apa muchambule munguwe. Ndezi kumakuwaditu ndezi kakuwakuwa nkutanana kuti kodi alo atsekula solid kalembera ucha. Kemu idatha kalembera kidalembera kale pa 16 wokavota ngamena nakani kodi analembetsa. Ndiye bwana ineyo lero ndiyankhula zandale zokha. Sindiyankhula zambiri. Ndiyankhula zandale zokha. Mukayiona game bwana. Game ilipo ndipo game zili bwino. Iniyo pa 16 September pofika pa 17 bwana ngati malamulo amalola pa 17 tasankha kale malo kakulumbiritsilani sitichedwanso ayi. Zomanena kuti mudikire 1 week ife sititani kodi sitidikira.